Si clame Tire fûr la lenghe, la ricercje sociolinguistiche sul ûs dal furlan e di chês altris lenghis feveladis in regjon che e cjape inviament di doman. A saran cjapâts dentri 180 comuns dal Friûl Vignesie Julie e dal Venit, ducj chei furlanofons. E je une ricercje che a ven fate plui o mancul ogni 10 agns, la prime e je stade fate tal 1977, la precedente e je stade fate tal 2014, e a covente par lâ a viodi in trops che lu fevelin, ma ancje la cualitât di chist fevelâ e dutis lis variabilis che a stan dentri ta un cuestionari, insome, ancje impuartant, cun tantissimis domandis par capî a la fin fin cuâl che al è il stât di salût da la lenghe furlane. E chist nus covente par podê lâ a fâ lis prossimis politichis lenghistichis sul furlan. 180 i comuns coinvolts e son 70 ancje lis scuelis. Sì, l'IRES che al realizarà chiste ricercje al à decidût chiste, insome, chiste maniere, par gno cont, une vore condivisibile, di doprâ tal sens positîf lis scuelis tant che mieç par podê comunicâ al rest da la comunitât e da la popolazion il, disìn cussì, il fat di lâ a fâ chiste ricercje. Chist al permetarà, partint di 70 scuelis, di rivâ a 3000 e passe di lôr, par la cuâl, insome, i dâts che a varìn a saran une vore reâi. I prins risultâts di Tire fûr la lenghe a son previodûts pal inizi de estât. Sì, l'inizi da l'estât cui dâts un pôc plui grês e dopo la fin dal an, disìn, si rivarà a elaborâ miôr dute, insome, un numar di dâts no di pôc, come che a disevi prime, parcè che lis domandis son tantis, lis schedis che a vignaran dadis fûr a son plui di 3000, no sarà un lavorut, insome, par chei dal IRES, però, insome, lôr a son une vore usâts a fâ chest tipo di ativitât chi, e cun nô a àn za lavorât, a àn fat dai focus group, e sigurementri lis robis a laran par la miôr, e soredut a ringrazi za cumò la int che a parteciparà par il so jutori.